Kayaknya itu semua juga. Dan kita ini juga akan start. Like the female oriental can get this walking away from the side. Didn't see that? First one to be bringing it down on the side and then standing like this. And then walked out. She was really like the diva. Really that was bizarre. The unwild. Wis warak. Like Enggak dulu ke rumah. Sure. Macet. Iedereen kan heel zo mooi afnemen. lost some things. Exact, niet. Lost some things. Iya, ora gelem rene. Shit, dat is mooi. Is maar een kleintje klauw vast. Hulle moet maar luister, ek dink dis hoe hulle armstreng ontwikkel het. Ek het eers net die klou. Iya paling. Ek het ook om te lees 'n kamera te programma uit. Sit Dat is zo verantwoordelijkheid. ongelukkig vlak by die kruis. Dat is duurder hoor. Maar dan sit jy met die kamera vir die res van die tyd. Exact. Ngerayu terus. So hier is een lekkere jingle. Kom maar, dat is mooi man.